Halo guys, ini namanya Pak Purno. Ini lagi bikin vlog namanya Pak Purno. So far nanti di vlog saya itu soal ini tuh mas ini kenapa? Jadi sih kalau tuh vlog saya itu jalan kan ini di depan ya. Ini dia pasti ngalah kecang dalam ini. Pasti sudah berdua lebih banyak dulu. Thank you. Ibu mulut lirak ikum itu butuh biasa jenis dia ketemu itu ke buang ke vlog Okay friends, thank you for your attention.
ரொம்ப பிடிச்சு கொண்டு வந்து அண்ட் ஃப்ரெண்ட்ஸ் தான் டிக்கெட் ஸ்பெஷல்.